Nĩ megũthoma kwa ihinda rĩa wiki 2 thikũ 14 na marĩkia hau nĩ makaheo certificate iria ikũmateithia tondũ no ciongererwo CV-inĩ ciao rĩrĩa maracaria mawĩra, rĩrĩa marathiĩ gwetha mawĩra ma online, rĩrĩa mareka digital marketing, nĩ ikuhota kũmateithia na njĩra nene mũno mahote kwĩyaka. Lakini niko na uhakika ya kwamba hii itasaidia katika youth empowerment, na huu ni mwanzo tu, one of the ways yenye tunataka tu empower vijana wetu. Tunajua itaenda mahali pakubwa sana ku address mambo ya vijana, ili tuhakikisha kwamba tumetoa vijana wetu kwenye mambo ambaye hayastahili, mambo ya drugs, mambo ya kukaa idle na mambo ya insecurity. Itasaidia pakubwa sana. Anake othe youth ciothe mundu wothe wina uhoti wa guka ihinda rĩrĩ nĩ ritũ to take opportunity hiyo tuhote guthoma. Na natumaini baada ya 2 weeks nitatoka hapa na skills za kutumia kompyuta na pia online marketing, na najua ya kwamba sitatoka vile niliingia.